Hnub no yog hnub xiab ob nyob rau ntawm tshav pob Loob Xas na. Los kuv coj peb mus saib cov hluas nkauj zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub pov pob nyob rau nram no na. Peb mus tham hluas nkauj los yog tias mus saib cov hluas nkauj zoo nkauj nram no na. Los peb sawv daws nrog cov hluas nkauj zoo nkauj nram no rau qhov tias tuaj txog ntawm no pom tib co hluas nkauj zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub nkaus xwb na. Hluas nkauj coob coob li ntawm no yog kuv coj peb mus nrog hluas nkauj tham na. Saib na, hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub coob npaum li no na. Nyob zoo hluas nkauj, nrog koj tham puas laib os? Tij laug sab tom no yom. Zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag li. Hluas nkauj npe hu li cas os? Hluas nkauj Lis Las los? Xeem dab tsi os? Xeem Lis los? Ua puas yog no mas kuv twb nrog koj tham ib zaug ne. Yog lawm, tiam sis rov qab nug dua. Qhia koj tus Facebook kuv yom. Cas nej zoo nkauj ntxim hlub li. Hnub no nej tuaj tag nrho, nej xum xim qhov ncauj zoo yam no nej yog ib pab los? Zoo nkauj ntxim hlub tau siab nrho na yom. Thiab tseem txiav tau ib xum qhov ncauj ntxim hlub phim nej thiab na. Xyoo tshiab no ua si kom lom zem na. Tus hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub ntawm no tham na, nab hais tas tas li. No nrog koj tham thiab puas laib os? Zoo nkauj ntxim hlub, ntxim hlub tiag tiag li yom. Thov koj tus npawb xov tooj puas laib os? Li cas? Tus Facebook thiab yom? Tsis siv. Tsis siv. Tus Facebook hu tias tsis siv no. Lam hais xwb. Nej txhob mus nrhiav, nws thiaj tsis siv no, nej mus nrhiav tus tsis siv nrhiav tsis pom lawm. Yog tias muaj cov neeg xav ua koj tus phooj ywg no koj puas lees txais tau? Yog li ntawd no, peb hu tuaj no nej lam txais peb tau nrog nej tham thiab na. Ua tsaug. Peb nrog cov hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub sab tom no tham yom. Tshuav tus ntawm no ntxim ntxim hlub, yam ob tug tod pais dab tsi os? Puas yog nkawd khiav peb no? Hluas nkauj npe li cas? Nis los? Xeem dab tsi? Nkauj Nis Vaj. Hluas nkauj Nis Vaj, thov koj tus Facebook puas laib os? Tus WhatsApp tib si na, ob tug si. Tsis siv. Tsis siv, li ntawd Facebook li cas? Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na. Thov txim hluas nkauj nrog koj tham thiab na. Tij laug tom no yom. Hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub tas siab nrho li. Hluas nkauj npe li cas? Thoj Mim os. Thoj Mim los? Xeem dab tsi? Hluas nkauj Mim Vaj. Nyob lub zos twg tuaj ne? Muaj tsawg xyoo lawm? 19. Tab tom txog ntu ntxim ntxim hlub thiab yog tias muaj leej twg toob kas me nyuam niam no tuaj ntes tau yom. Nws twb kam tias laib thiab no ntshe kuv tau ntes nej pob. Kuv kam kuv pom koj kuv twb nyiam koj laib. Thov koj tus WhatsApp yom. 96744430. Tus Facebook thiab. Thoj Mim Vaj. Tuaj qhov pes pheej koj puas kam txais? Neb kam txais kuv thiab na. Hnub ob tej zaum tuaj txog ntawd laib hluas nkauj tham thiab yog li. Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na thiab yog tias muaj tus ntes mus ua me nyuam niam no los kom tus tuaj ntes ntawd mus ua ib tug vauv zoo rau niam thiab txiv na. Nyob zoo hluas nkauj, nrog koj tham thiab puas laib os? Hluas nkauj ntxim hlub luaj li. Npe hu li cas ne? Li cas no? Paj Lis. Paj Lis, hluas nkauj Paj Lis xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Paj Lis Vaj muaj tsawg xyoo los? 16. 16 xyoo, tseem muaj muaj aib yom. Nyuam qhuav loj xwb na, 16 xwb na. Thov koj tus npawb WhatsApp puas laib os? Laib, koj tus tsis mas tsis cwj. Saib qhia kuv lawm yom. Pab kom deb zog thiaj pom hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub, hluas nkauj ntxim hlub heev na. Yog tias kuv tsis tau nug xyov nws puas kam ntes mus ua nyab, ntes mus ua me nyuam niam, tiam sis kuv xav tias kam tsis kam los yog tias leej twg nyiam no tuaj ntes kiag xwb, zoo nkauj ntxim hlub tag npaum no. Li cas? 931, 931. Nyeem tag nrho. 931912448. Tus Facebook thiab yom? Facebook yog Paj Lis Vaj. Cov neeg zoo zoo nkauj no yeej tsis tshua nco qab npawb xov tooj yom. Vim yog tias muaj neeg hu heev ces hloov tas li hloov xab npawm li yom. Xyoo tshiab no pom poob kom los lom zem na. Hluas nkauj npe hu li cas? Hu Tshia Nag. Tshia Nag los? Hluas nkauj Tshia Nag xeem dab tsi zoo nkauj loj li? Xeem Hmoob Loj. Tshia Nag Loj, nyob lub zos twg? Nyob hauv Khej 51 rau. Nyob qhov twg ne, cas tsis tau hnov dua li? Khej 51 rau. Nyob ze no los deb os? Caij tsheb tuaj 1 xuab moos 30. Nyob Mws Loob Xas no xwb? Nyob Mws Loob Xas. Tau hnov dua li yom. Tuaj sib pom lom zem na? Tsis lom zem thiab. Tsis tau lom zem, cas ho tsis lom zem os? Es tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub. Cia li no puas kam kuv ua koj tus hlub? Kam. Cia li no koj tus npawb xov tooj yom? Li cas? 9980664. Tus Facebook thiab yom? Tus Facebook ces koj tus qub hluas nkauj Nag Loj. Tsis yog kuv tus mas, lawv tus qub hluas nkauj no mas, nrog kuv nyob ne. Lam hais kom lom zem xwb na yom, txhob xav li cas. Tus Facebook sau tias koj tus qub hluas nkauj Nag Loj, sau tau ntxim hlub thiab txaus tu siab luaj li. Tsis tu siab, tsis tu siab, sau kom lom zem xwb yom. Muaj tsawg xyoo no? 16 xyoo. 16 xyoo. Tab tom ces nyuam qhuav hlob xwb na, tseem zoo nkauj ntxim hlub heev li. Xyoo no nyuam qhuav xyaum ua hluas nkauj puas yog? Nyuam qhuav xyaum ua hluas nkauj xwb twb ntxim hlub npaum no, ua hluas nkauj ib ob xyoos tom ntej no ntxiv kom haj yam muaj pab xov kas thiab haj yam keej ua hluas nkauj mas ntshe haj yam yuav ntxim hlub tshaj qhov no cov tub hluas. Ntshe kawg tuag rau koj tes qaj li os. Ua tsaug. Ua tsaug. Nyob zoo hluas nkauj, nrog koj tham na. Ok. Hluas nkauj npe li cas? Kuv tias Nis no. Nis, hluas nkauj Nis. Xeem dab tsi? Xeem Loj. Hluas nkauj Nis Loj ces nej yuav loj siab loj li na. Rau kho siab xwb. Yeej loj siab heev li, lawv tag nrho cov ntawm no kuv pom kaj tu siab tshaj li. Rau kho siab xwb. Tuaj sib tsis coj tus hlub los? Tsis muaj. Tsis muaj. Yog li no puas kam cov qhib taub peb nej tus hlub nej ne? Kam mas. Thov koj tus xov tooj puas laib os? Laib mas. Li cas? Thov qab kom deb zog kom pom hluas nkauj zoo nkauj, hluas nkauj ntxim hlub, thov qab me ntej. Thov qab kom pom hluas nkauj tag nrho. Saib na, hluas nkauj zoo nkauj thiab loj siab ntxim hlub tas tas, loj siab kawg nkaus li, kuv twb tsis siab yam cov hluas nkauj loj loj siab siab li no muaj tsawg tsawg na. Li cas? 2092212343. Thov tus Facebook thiab yom? Es tsis muaj. Tus Facebook sau tias es tsis muaj no, nej pes nrhiav tus tsis muaj na, lam hais xwb, nws tsis siv Facebook yom, siv WhatsApp xwb no. Yog tias leej twg xav ua tus phooj ywg no, hu tuaj tom WhatsApp koj lam txais thiab na. Tsis muaj Facebook ces tuaj nrhiav tom WhatsApp ntag. Ib chim peb hu tuaj nej txais thiab na. Xyoo no yog tias muaj tus tuaj coj mus ua me nyuam niam no puas kam mus? Nws kuj kam lawm thiab no. Ua tsaug na, xyoo tshiab no nrhiav kom tau ib tug vauv zoo rau niam thiab txiv na yog li na. Hluas nkauj npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Npe hu Maiv no, xeem Hmoob Lauj. Hluas nkauj Maiv Lauj zoo nkauj ntxim hlub luaj li, muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. 14, nyuam qhuav hlob twb tseem tsis tau nto nkauj heev na yom. Kawm ntawv mos tsi lawm? Twb kawm ntawv mos plaub lawm, keej kawg nkaus li na. Tuaj ua si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis tau muaj tus hlub. Yog li no thov koj tus Facebook. Li cas no? Xaum Loob Xas no yom. Yog leej twg xav ua phooj ywg no tuaj nrhiav tau tom tus Facebook Xaum Loob Xas na. Yog tias tuaj thov ua phooj ywg no koj puas kam txais ua koj tus phooj ywg thiab? Ces ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na. Saib na, hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub thiab. Luag kiag mas ntxim hlub tiag tiag li tus hluas nkauj ntawm no na. Cia kuv nug seb nws lub npe li cas na. Hluas nkauj, koj lub npe li cas? Hluas nkauj lub npe hu Paj na. Paj, koj yog xeem dab tsi ne? Hluas nkauj Paj Yaj yom. Muaj tsawg xyoo lawm? 14, nyuam qhuav hlob twb tseem tsis tau nto nkauj heev twb zoo nkauj ntxim hlub luaj li lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li. Koj kawm ntawv mos dab tsi lawm? Hluas nkauj kawm ntawv mos 4 na, kawm ntawv keej tas siab nrho na, tseem me me aiv xwb twb kawm mos 4 lawm. Xyoo tshiab no tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom zem thiab los? Tuaj ua si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj, puas yog tseem xauj no yog li na? Thov koj tus xov tooj yom? Li cas? 96360394. Tus Facebook thiab yom? Sau ua Paj Yaj. Paj Yaj no phas xas dab tsi? Phas xas Laus. Sau ntawv Nplog yom. Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na. Ua tsaug. Saib na, tus hluas nkauj ntawm no zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li. Hluas nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Hluas nkauj Hmoob Lauj yeej zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub li no. Hluas nkauj Hmoob Lauj npe hu li cas? Xais Fab no. Hluas nkauj Xais Fab, ua lub npe zoo nkauj ntxim hlub thiab phim kiag tus neeg qhov zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub lawm na. Muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. 16 xyoo. Koj kawm ntawv mos dab tsi lawm? Kuv kawm xyoo no mos 6. Kawm mos 6 lawm yom. Hluas nkauj Xais Fab npe los zoo, tus neeg los zoo nkauj, kawm ntawv kuj keej thiab na, twb kawm siab siab lawm. Kawm ntawv tag puas xav tias yuav mus kawm dab tsi txuas ntxiv os? Kuj xav thiab mas. Xav mus kawm xais dab tsi? Tas luaj. Ua, mus kawm qhov zoo thiab siab tshaj plaws xwb na, yog hais tias leej twg tau mus ua poj niam no thiab yuav zoo tshaj li qhov yuav zoo tau yom. Yog li hais tias tseem yuav mus kawm na puas kam peb nej tus hlub ne? Kuj kam thiab no yom. Yog li no thov koj tus Facebook yom. Kuv tus Facebook kuv sau tias Xais Fab Loj laib, ho tus Fab Khun Dawm los laib. Phas xas dab tsi? Tus Fab Khun Dawm sau ntawv Thaib os. Tus Xais Fab Loj phas xas Askiv. Phas xas Askiv. Sau tib co npe fev zoo zoo thiab xwb. Ua tsaug, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem thiab thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Li ntawd mas ua tsaug. Hluas nkauj npe hu li cas? Hluas nkauj Kiab Lis. Hluas nkauj Kiab Lis yom. Xeem Lis los? Nyob lub zos twg tuaj? Nyob lub xav hnub no. Nyob ntawm no xwb los? Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 xyoo. 17 xyoo, zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag li. Kuj loj siab thiab ntxim hlub thiab. Thov koj tus Facebook puas laib os? Laib kawg mas. Li cas? Facebook hu tias Kiab Lis Xais Nyab Xeeb no. Yog tias peb xav nej tus phooj ywg nej puas kam txais peb? Yog li thov koj tus Facebook es tsam ib chim koj tseem tsis tau txais thiab xav tau koj tham thiab hu tau kiag koj tam sim yom. Laib kawg. Li cas? Npawb hu yog 020525882 no. Npawb es peb, npawb es peb kuv tsis muaj. Tsis muaj koj sim npawb hu xwb los? Kuv loj tsis laib los sis npawb es. Tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab? Lom zem mas. Lom zem thiab. Twb tsis coj tus hlub tuaj los coj thiab los? Twb tsis muaj tsis coj. Tsis muaj tsis coj li yom. Xyoo tshiab no ua si kom los lom zem nrog lub xyoo tshiab na. Ua tsaug. Pom tus hluas nkauj ntawm no zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li, peb nrog nws tham seb nws lub npe hu li cas na. Hluas nkauj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Las Nis os. Hluas nkauj Las Nis xeem dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj os. Hluas nkauj Las Nis Xyooj, tig kom siab coj lub koob tod thiaj pom koj zoo nkauj. Zoo nkauj ntxim hlub tag npaum li no, hluas nkauj Hmoob Xyooj ces thiaj txawj zoo nkauj li nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej? Cov lawv noj mov xwb, tsis paub thiab. Muaj tsawg xyoo los? Muaj 14 xyoo. 14 xyoo los? Kawm ntawv mos dab tsi lawm? Kawm ntawv mos 3 mos. Mos 3. Tuaj si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj. Tseem xauj yom? Yog li no puas kam pub koj rau ib co neeg tseem xauj xauj li yus tuaj cim ne? Zoo nkauj li no kuv ntsia yuav muaj cov xav cim ntau leej heev na. Twb tsis zoo thiab, xyov puas muaj. Koj tus Facebook li cas no? Las Nis Xyooj. Las Nis Xyooj yom. Xyoo tshiab no ua si kom los lom zem thiab thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug. Tsam no los pom tus hluas nkauj zoo nkauj ntawm no, peb nrog tus hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub ntawm no tham na. Nyob zoo no, koj npe hu li cas? Hluas nkauj Ntxawm, nws lub npe hu Ntxawm tau, nws ho zoo zoo nkauj, nkauj nkauj ntxawm ntxim ntxim hlub li ntawm no. Nkauj Ntxawm, koj yog xeem dab tsi os? Wow, hluas nkauj Hmoob Yaj yeej zoo nkauj tiag sav. Hluas nkauj Hmoob Yaj yeej cov zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub li ntawm no yom. Hluas nkauj Ntxawm muaj tsawg xyoo lawm thiab kawm ntawv mos dab tsi lawm? Kuv laus laus. Tsawg xyoo lawm? Muaj 20. Kawm ntawv los? Kawm xyoo peb. Kawm xyoo peb, twb kawm siab kawg nkaus li lawm na. Koj kawm xais dab tsi os? Nyob อักษรศาสตร์. Hais tias laus no tiam sis mas 20 xwb tseem tab tseem hluas hluas xwb na, tsis tau laus li thiab. Kuv ntsia tus neeg ntawm no mas nws hais tias 20 sis kuv ntsia ntxim tsis tau muaj 20 lawm, pab mas li ntawm 13 14 xwb tus ntawm no na. Kawm nyob rau qhov twg? Nyob hauv mos xos. Kawm mos xos yom, hluas nkauj kawm ntawv mos xos. Ua cas txawm sis hais tias laus thiab txawm sis tias 20 xyoo kuv ntsia mas nkaus nyuam qhuav hlob, nyuam qhuav txawj ua hluas nkauj xyoo no xwb pob. Nej lub zos hu li cas no? Peb nyob บ้านคอนวัด. บ้าน dab tsi no? บ้านคอนวัด เมืองลุงซาน nyob hauv zos no los yog mas. Nyob ze ze no xwb yom. Tuaj ntawm nej tsev tuaj rau no pes tsawg nas this mas tuaj txog? ประมาณ 5 นาที. 5 nas this xwb. Ua deb kawg li, 5 nas this diam mas tuaj txog na. Ze ze xwb yom, 5 nas this xwb twb tuaj txog lawm. Tuaj ua si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj tus hlub. Tseem tsis tau muaj tus hlub, tseem xoj na. Yog tias muaj cov xav ua koj tus phooj ywg no koj puas kam txais lawv ua koj tus phooj ywg thiab? Tau mas. Nws kuj hais tias kam thiab no yom. Yog li ntawd no thov koj tus Facebook. Facebook los? Tus Facebook es sau ภาษาเกาหลี sau ภาษาเกาหลี Pham Ưn He. Ua ntshe kuv tsis paub, nrhiav tsis tau ho rau qhov tias kuv tsis txawj ภาษาเกาหลี. Yog tias koj sau ภาษาเกาหลี xwb kuv tsis paub, yog ntawd qhia koj tus npawb app rau kuv yom. Laib koj mas, 961714811. Ua tsaug na. Xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na. Ib yam mas. Los nrog tus noob xaum tom no tham thiab. Nyob zoo no. Koj lub npe li cas? Ua cas no? Yeev, hluas nkauj Yeev xeem dab tsi? Hluas nkauj Yeev Yaj. Neb yog viv ncaus los? Koj yog eb los nws yog eb? Koj yog noob, koj muaj tsawg xyoo los? 18 los? Kawm ntawv mos dab tsi lawm? Kawm xyoo ob. Ua cas nej sib kawm deb luaj li lawm. Kawm xais dab tsi? Kawm เศรษฐศาสตร์ los? Zoo kawg nkaus li. Tuaj ua si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj tus hlub tuaj. Tsis tau muaj tus hlub. Nkawd ib co no ntsia nkaus mos mos ab sis nkawd txawm sib kawm ntawv siab siab lawm na, zoo nkaus nkawd txim nyuam qhuav hlob xwb na. Tseem tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus npawb app. Hais kiag los? 92390340. Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem na. Tsaug. Hluas nkauj koj npe li cas? Kuv lub npe tias Tshav Ntuj no. Tshav Ntuj los? Xeem dab tsi? Xeem Yaj. Hluas nkauj Tshav Ntuj xeem Yaj yom? Nyob lub zos twg? Nyob lub zos Him Xov. Qhov twg no? Lub zos Him Xov. Nyob ho deb ntawm no? Nyob tsis deb thiab. Tuaj ntawm no pes tsawg nas this mas tuaj txog? Pab mas tej zaum 5 nas this tej no. 5 nas this. Ze ze xwb yom? Tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj. Tsis muaj tus hlub. Tseem xoj los? Muaj tseem kawm ntawv los? Kawm mos dab tsi? Kawm mos tsib los? Muaj tsawg xyoo ne? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo. Tab tom zoo nkauj ntxim hlub thiab tab tom puv puv ntxim hlub tiag tiag li yom. Yog muaj tus nyiam raug no puas kam txais lawv ua phooj ywg? Txais kawg, tsis txhob siab deb os. Los, tsis txhob siab deb, txhob siab deb na, yog li no thov tus Facebook puas laib os? Laib kawg, Facebook ces xeem dej ภาษาอังกฤษ. Tus WhatsApp thiab. WhatsApp los 02056406998. Yog hais tias muaj tus tuaj coj mus ua me nyuam niam no puas kam ne? Laib kawg. Laib kawg los? Siab zoo thiab hais lus zoo thiab suab qab zib tas tas na, hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag li. Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem, ho yog hais tias ho mus ua leej twg nyab no los nrhiav xaiv kom tau tus vauv hlub hlub niam thiab hlub txiv thiab tsim nyog qhov niam thiab txiv hlub hlub yus thiab nrhiav kom tau tus vauv zoo zoo nraug phim yus qhov zoo nkauj na. Ua tsaug. Zoo na, tuaj txog ntawm tus xeem ntawm no, xav tsis txog tias tuaj txog nrab teb rooj ntug no yuav muaj cov hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub tag npaum li no, zoo nkauj tiag tiag, hluas nkauj Hmoob Loob Xas na. Nej tuaj so ntawm nej lub so qhov chaw so qhov twg? Xyov nej tuaj khwv luaj li, yog nej tsis muaj ib qho chaw so kom peb tau tuaj saib tuaj pom nej li. Nej lub zos pais toj twg na? Thaum koj tus muam xov tooj ces koj hu laib koj li cas? Hais kiag tag nrho lub xov tooj. Tus Facebook thiab yom? Koj xav dab tsi? Nej tsis siv ntau tus fev li. Yog li no ib tsam tuaj qhov peb koj txais kuv thiab kuv thiaj hu tau na. Nyob zoo na, pom tus hluas nkauj ntawm no zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag, luag kiag muaj tus kab liag thiab ntxim hlub tiag tiag li yom. Hluas nkauj npe hu li cas ne? Hluas nkauj Maiv, koj xeem dab tsi os? Koj Maiv Vaj yom? Nyob lub zos twg tuaj? Qhov twg no? Puas deb no? Tuaj ho ntev mas tuaj txog no? Pes tsawg nas this? 30 tawm. Kuj tsis deb tsis ze, tab tom zoo zoo tuaj yom. Tuaj tsis coj tus hlub tuaj los? Tus hlub tsis tuaj. Tus hlub tsis tuaj. Cas tus hlub tsis tuaj no? Tsis paub. Tus hlub tsis ntshai tsam chim nrhiav tau tus tshiab los? Tsis paub. Yus tus hlub tsis ntshai, yeej tsis tag txog no yom, tus hlub hais li ntawd yom. Yog li no yog tias muaj tus neeg xav ua koj tus phooj ywg no koj txais puas tau? Yog li no thov koj tus npawb xov tooj yom. Tus npawb xov tooj yog 99824099. Tus Facebook thiab. Nkauj Hmoob Vaj no los? Yog li tias muaj leej twg xav ua koj tus phooj ywg no txais thiab na. Ua tsaug, xyoo tshiab no nrhiav kom tau ob tug hlub, kom muaj peb tug kiag na. Hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub luaj li, npe hu li cas? Hluas nkauj Nag xeem dab tsi? Hluas nkauj Nag Vaj yom. Nyob lub zos twg tuaj? Qhov twg no? Nej tuaj kiag los? Nej puas yog phooj ywg los yog viv ncaus? Cas ntsia nej ho sib sib thooj no? Tsis coj tus hlub tuaj ua si los? Tsis muaj. Tsis muaj. Yog li no, yog tias muaj tus neeg xav ua yus tus hlub no puas kam lees txais lawv ne? Yuav tsum muaj xwb ho, zoo nkauj ntxim hlub tag npaum li no. Yeej paub tias muaj txhia neeg nyob ze ntawm no xav tau ua tus hlub lawm lauj. Muaj xwb ntag. Thov koj tus npawb xov tooj yom. Li cas? 9364313. Tus Facebook thiab yom? Nkauj Nag no. Ua tsaug na, xyoo tshiab no ua si kom los lom zem thiab. Yog tias muaj tus tuaj ntes mus ua me nyuam niam no puas yuav kam ne? Ntes los kam ho yog coj los yeej kam tag nrho yom. Yog li no yog tias xyoo no tau tau mus yog nyab no nrhiav, yuav tsum xaiv kom tau tus vauv hlub hlub niam thiab txiv na. Hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag li na. Hluas nkauj npe hu li cas? Hu Yus Lias. Hu li cas? Hu Yus Lias. Yus Lias xeem dab tsi os? Xeem Hawj. Hluas nkauj Yus Lias Hawj yom. Tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab? Kuj lom thiab mas. Nyuam qhuav tuaj txog xwb los twb tuaj ntev los? Twb tuaj txog ib pliag no. Tuaj txog ib pliag, cas puas tag kuv los nrhiav nrhiav tsis pom koj li. Twb yog tseem ncig xwb. Tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis coj, tsis muaj. Tsis muaj thiab, tseem xuaj xuaj xwb yom. Yog li no puas kam txais cov neeg sawv sawv nyob ze ze ntawm no ua yus tus hlub no? Kam mas, yog tias muaj siab tiag. Muaj siab lawm lauj, yog li na. Thov koj tus xov tooj ib chim thiaj hu tau koj. 915896366. Tus Facebook thiab yom? Tus Facebook sau Yus Lias Hawj. Yus Lias Hawj. Tuaj thov koj tus phooj ywg koj txais thiab na. Txawm tias tsis ua nraug thiab tsis kam ua tus hlub los lam txais ua yus tus phooj ywg. Txawm tias noj neb thib me ntsis los lam ua na. Rau qhov tias neeg zoo zoo nkauj li nej mas txawm tias tsis tau ua tus hlub los yeej xav tuaj saib kom tau tuaj niaj hnub ntsia niaj hnub pom. Tsis tau tsis pom tus neeg los tsuav pom daim duab hauv fev xwb twb zoo siab na. Muaj tsawg xyoo no? Muaj 18. 18 yom. Yog hais tias muaj tus tuaj coj mus ua nyab no puas yuav kam ne? Kam mas, ntshe tsis muaj tus coj. Yuav tsum muaj xwb xwb li, ntxim hlub tag npaum li no. Yog tias muaj tus tuaj coj mus ua nyab no ces txhob cem khiav kom thiaj li lawv thiaj tsis nyuaj nyuaj siab na. Cas nej zoo nkauj ntxim hlub li, nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej os? Noj tsis noj mov. Xyoo tshiab no nrhiav kom tau tus vauv zoo zoo hlub hlub niam thiab hlub txiv na. Hnub no kuv tsuas coj peb los saib hluas nkauj los yog tias nrhiav hluas nkauj hauv tshav pob Loob Xas li no xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm hnub na, hnub xiab ob ces cia peb muab xaus li no rau qhov tias cov hluas nkauj hauv no kuv kuj coj peb mus saib cov zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tag lawm. Yog hais tias leej twg pom kuv video ntawm no nco ntsoov like rau kuv na. Ua tsaug, sib ntsib dua.